Governu Xina ho UNICEF lansa projetu ho valór millaun 1.5 hodi apoia governu Timor-Leste ba komunidade sira ne'ebé hetan impaktu husi inundasaun. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha salaun konferénsia Kofi Annan, Caicoli, segunda-feira, loron 19 fulan Fevereiru tinan 2024. Embaixadora Xina ba Timor-Leste, Wang Weili hateten, liuhusi projetu ne'e fó asisténsia emerjénsia ba labarik sira hodi hatán ba inundasaun no COVID-19 iha Timor-Leste, ema na'in 146.000 ne'ebé afetada husi inundasaun sei asesu ba kualidade nutrisaun, edukasaun no servisu bee no saneamentu. 作为中国驻东帝汶的第八任大使，我非常高兴和我的同事们一起与联合国儿童基金会以及东帝汶卫生部、教育部、工程部的同事们共同合作，让中国和东帝汶的友好与合作惠及更多的当地的民众。 Enkuantu reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Aurangzeb Durrani dehan, hanesan reprezentante UNICEF, sira-nia servisu foka liu ba prestasaun servisu no fornesimentu atu proteje labarik no sira-nia família impaktu maka'as husi inundasaun. Tanba ne'e UNICEF agradese ba governu Xina ne'ebé lidera husi embaixadora Wenli jenerozu apoiu ne'ebé sei ajuda fornese servisu no fornesimentu iha área tolu ne'ebé importante, mak hanesan nutrisaun, bee no saneamentu no edukasaun. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.